Locht éisteachta is Micheline ó Maonlaí agus fi láthair tá mean seo sa Stiúideo fechan amach Cuan na Gaillimhe chunta an chláir ceann mhórne Tá mé tuairt cuireann istíomh scí ligean bheithin ar go lódar an seo Stiúideo Cuan agus Cuan an Cheoil. Haha. Yes, so an seo a chuirde tá fáilte roimh go Cuan na Cheoil, tá muid Stiúideo agus imimethánta, tá Libby McCrohan, agus Doireann ní Ghlacáin. Ní Ghlacáin. Ní Ghlacáin. Magam. Tá fáilte roimh. Tá muid rééis cúpla chuig hena féin de chahabh le chéile ach tá sa hena gcuine ar chéile os na blianta agus
honorward dom a bheith sit in seo libse, mar privilege rom a bheith sit liv agus chance a gin dul agus pís a caintí agus pís a ceolaí agus Gur mágad Liam. Báilte. Báilte. Yeah, tá mí Bert Dub an Dub. Túr rob. Nach man doing. Sména. So pís a ceol eile agus an sin beidir caintín beg. Anna bha, well, massam go dus na mí le arán mar sin maidin áiseach. So, maidin áiseach agus chláireachas ballum láb agams medal Cheoil munkul sean Stiúideo náling a bhí go trá hagan is le blian hefst lán knocken cailí náling is í fúáile sa hí mín is bhí si can a D-I-D Seo trastan eile fuidir scainte agus focail bhreathe go tubhan bhíal a chuitin chláirí an span le lán luasant an trachán a bhí go tréan bheanníos go lácht Demarion o thar is bídir gáir agus spéisiúil ach glansi gwail dun D-I-D Éiste dúirt agus curwet mar níl weimse ach seár na slí gur mór liomsa do chuan bethg támo chuas na hisna taí tá cligim hálim a chorp go tnáte is an chláirín san áhan na lí ach níor stan siad an D-I-D Dagus slán le go mhil díach is ar neis go chláirín i méanar chuas Maintin fánach mo chrín na gáile is níor bhard chum na cléir na tua sam a bháthir chun istá seán bocht nach lua a haní ar neis an scríocht sé dúirt go chráite D-I-D Maidin áiseach agus chláireach bhí spellam láb agams medal Cheoil munkul seán Stiúideo náling a bhí go trá hagan is le blian hefst lán knocken cailí náling is í fúáile na hí mín is bhí si canna D-I-D Wow. Áiseach go is Maidin áiseach, yeah. Well, tá an scéile sin tarrán sin na bhíoh go bháthar a chanacham nar bhís óg agus nílacha sin nach an chiad dá versa agus nar bhíon partypíar duna tugann si an chiad dá versa doing agus san bíonar Ghlacáin eile an chuile an árán na chanaide ach in those seochas in size inner dialogue níon gom hain but the chiapas an scéal is tin farse ar trial gotí a uncle is minse dul harsteirí náling baile fearan nghailta chúlé but chiapas a gánaí agus is an son a gomólann sé leis an chalínáling seo but chiapas a gánaí gur meall orm sa bhí an tarrán gur idir caintear dirin áling seachas doireann áling agus ní gotí gur as go measta fichidí gur thugus féin ara actually ní héúil go chéinge canna arán meall ormsa ach meallir Well, ceart a go do chuid am a hógant Well, bhí chéad today, Yeah. Sin go hála, sin scéal. Is as múscríd an tórán san, as cúlé? Sinné, arán chum Diarmidó tuama. Aha. So, candas na diddies. Tá down nach bhfuil. Tá go háling mar a bhráin. Sa scéalach agus is socha drinking songs chomh má beidir. Absolutely, mairech agus, chuirdí spin bhahart agus. Yeah. Cadéile tá going. Oh, Libby, you're up.
go háling. So, Libby, inis dom fútsa? So is as bailachlia mé? Sure. As Maonlaí agus thusig mé ag sin am ceol ar bhí mé beidir 10 bliana tíos. Thusig mé ag an fadóg stán agus an sin an idal. Well, bhain mé trí las an idal. Níor had mé an ridalom ag an am sin. Agus an sin thusig mé an mandolin agus hatan an mandolin lom. Agus bhí mé gcónaí ag sugra leis le cordaí ar an mandolin agus dúirt duine lom becordit an bazooki aáil. Níor thula mé faoi bazooki ribh sin fuair mé ceann agus hit mé an rá leis an bazooki. Tá sé háling an stíle tagad. Gur mágad. Well, chuna sa bhúil sib le chéile? Let's go. Well, bhí mar sa club ceol. Oh yeah, bhí mar sa club ceol le chéile. Cináid? Ag an thar. Okay, yeah. Ceoltóirí. I don't know, kind of like... Bhí mé cárte le de Grifford siúin. Yeah, tá siúin mogur fór níos óige agus Libby a manna ceol le chéile the Line Collective. Yeah. Agus chunig tá siad feice agam, cloiste agam. Yeah. They're daine, an up and coming. One to watch. The next big thing. The next big thing. Now, tá sé cloiste initiative. Tá sé fáil exclusive an summer Arna Collective. But she'd get big lucht a bhír le counter show now and bhíonn se chuing, but be mi dábal rá greibh se an tolas ar fad ag muinte na gailinge ar dús. Agus is spéisiúilta ag Doireann freisin. Nar bhíon an price agart líam. Tá sa gut. Ach stocha bíon gang caníní crucha timppel, Blacklí ag mé a seint ceol agus stocha Gcónaí go má. Yeah, stocha gur pobl sin agus go míad mar bhil an pobl céile. Yeah, chuí mé se, bhí gig den Palestine agus bhí se ar fád an sin agus bhí an pobl sin le sonrú agus an mothúcháin sin. Cad is brí le the Len Collective. Ní gá. Beidir go... No, I think Libby said a good... so it's a nice joke. Aníg Bishop Brennan, our Father Ted. Bishop Len Brennan. Tá WhatsApp group ag na caníní. Yeah, bhí WhatsApp group in Hello Len. Just bhí siúin ag... Agus I'm sure Carís aithríonn siad an taim go dtí Hello Lent. And on WhatsApp group, on Tiddle Kane our WhatsApp group like Kai gur cúig blion déag town is Russia. Yeah. Wow, it's smiling me shit. Yeah. Is Anam Dassey? I mean, le fear noch, It's nice joke ach tá sé fós an. Tá sé simú Anam nachas, it's lí sin go, current to Anam agus ornta sais throw away atá a gceist ach faoi mar a déan an tám a rai fanan an tainam agus Tag an dat I friúil ar an tainam nó, tag an míú I friúil ar an tainam. Like, tá grúp agam sa the Hot House Flowers. Níor an tainam lom. Well, I mean, safe bandage a bhí a gceist leis a tainam. Níor muid an teachtar anam chlichte cool agus bhí chola mise nó chonig mé gur lista óráin jazz agus sná ceol agus ceantas na hóráin a bhí an Hot House Flowers. So mé ráis ag an band agus mé, chunig mé an tainam se Hot House Flowers, what do you cut the cheap se fri sin. Agus hahan sé ar fad leo agus chuní, so hainam ar an tríú gig riamh leis an tainam Hot House Flowers, an chéad gig le Hot House Flowers. Agus bhí Phil Lynott ag an gig sin. Ach, sin scéil eile. Ach fós, bhí mis mí chumpórt a cheapas gra anam a bhád níos cool le fáil na Hot House Flowers. Agus an sin chur trumpador album amach agus Hot House Flowers a thug sé an album, so do mé, okay, well. Déich gachtain ón band orm, no, we're keeping this, it's, agus, it's smile min ishe. Dena sé cíal, dena sé cíal. Irin sé den mood, sure, nach chefóids anyway, an rudder fád. Vibena. Vibena. Ire as, just vibena. Vibena, sné. Má clí leis na vibena, agus ní bheith vibena. So seo tá sé ráitse. Tá sé ráitse.
Chorda tomid radio na Gaeltachta an sá, Cuan an Cheoil sa spéisiúil, so tamseachan óránachas. Órán grá agus ceoláil in a gáhan leis agus. De réir dearmh ní á bé ag Padar Doireann le cuasaí grá ach annach chuid dáanta grá cum aige, so. sé sin an camera go héine agus Padar Doireann. Na flúr na maidin is óraíní ó clú leis géhán nachling a chun na berla arún na héigse ó blian féile is fáilte Daghnús mar iréin I dús gach le hill a óchan le do gáire sé mo chú gan més tú a dúr ling héin sa dún sin I chéin fi cáinte. Tá brú tibéin gan suin gan neo as chló a dhéagaline mar gur tú má ige goigi éan cúis más énam Ostem Dávloi sárelt Vadvoren Bógoch ein mógáire Nó farplór gus meld agus cumasacha creilh Ondún sin I chéin bheith cáinte. Ghlacáin na ghlacáil verlach glú
trasbúil tí gléris tutaí hain an asóin faoi éadaí bána. Ó, I gamem wad warin hachaló charirin amaro. Ó, glúis leom hain san oigenis Andún sin a dhéin Ghlacáinte. sin go deas. Oh, yes. Tá bla clia go híntaach nach bhfuil. Tá, mar ví a glás tí a gáin. Agus tá sé the jobs. Ví a glás tí a gáin. Well, anna a dachas gan áras le fáil náit, ach anna a dachas ceol. Yeah. Agus cultúr agus. Tá cinn sa faoin dalamh an san nó. Dochreite. Séite. Yeah. Agus ní bháin is ó heh ceol a cuasaí máíochta chumá cuasaí pelle na full coolration an cummórtas a éir nach pelle bhaintach chumá. So idir sport agus ceol agus teanga tá sé go léir ann. Yeah. Dom héin nar bhí miseo agus tá sé fósán tá me cap a gáin sé go mór leis an ceol tradiisiún de capam ach tá meas ar an duine héin an éonracht. Cé go bhfuil níos mú brúin is ar an éide scoile. Like, ní ra cad an jeans a cha bin an tain srían a bhí orin. So, you know, bhí time ítach agam sa bhí smailm sa bheith
gléas suas. Is my punk bhí mis go mór san punk rud agus bhí cluth éadaigh ag ma iad drain pipes agus, you know, so bhí mé chosásta na main. Really, bhí sé táchtach dom, you know, don gúhal a bhí orm, bhí orm clúdach éigins a chuir. Ní dach go rudí cho oscailte trasna an plás ógan san na glastí sá ní rah an síorseach céan an ach beidir socha go bhain se sin le spéirs na man agus is spéirs na bhar. Bhfuil is go bí an brú de hais eile airtanar hatú dírig an individuúlach de chur nó mar bhain. Agus is cosanta sin na mór an slite níl cad go sinna caiimiidir fád féchan goúla na chéile. Yeah, tá cuimhní aní as gom. Mar chomá mar cheoltóir bhí cad gom am sira hógans chun ceachta. Bhí sé sin anna háach líam. Bhí sé mar bhí mar an gom céana agus bhí anna bhí sé go híhann na leonnta chahabhaistigh sa seomra léasta Shine-Tunes agus duine sé sin well miseags mar an daine eile mar cheoltóir, but mar duine chomá mar is beag áis go bhétá ag 57 bliain díos dulaisteach agus rá go mórtasach what is ceoltóir tradiisiúnta me an bhórálachas agus seo é mo féinúlacht agus ní mór an áitna a gohíonn sin níos an Eorop ar chuirbe. No, ní dócha é. Tá in áit an eile se agus rís dá mefa go maithaigh go rud go raibh go gaiileanú go raibh go dtí an chréamh sin é cadfaí sin agus tú nó ceirde nó chuide. Well, cad eile tá gin ar an glár? Cá mar seo ag Strathsprí. Bud sí leis an mar seo beidir? Yeah.
Tá tuiscint agat a ghuireann. Gur agad. Tá, na Strathspéis tá siad simúil an léimeann sin a thó agus braham go labhrainn tú an teanga. Gur agad, tá sé dechar le... Déanann sé ceol, Ceol a bhain tas an rud. Is going to be on the going to take a minute chun is na Strathspéis behind agus the marches. Oh, go má, yes, maile mé sin. Reasoning, Oh, well, absolutely, yeah. Amar be má tá, fánart lá chafad ina ceol. Okay. A mé leat. Go má. Ní leon dat faoid, Tá sé go hálann ina bheith ina ceol. Tá sé seo tanimh slíle láchar síos. Agus bhfuil is go nar hatú sa bhile le taine seint derma gannaí tá sé 6 cosúla bheith farar tain sa goáin go ráda tá máchalinn sin. As bhín sé nar bhíon daoine timplairt ní féad le bheith. Ní féad le bheith mar sin agus ní féidir sé cíal a bheith mar sin. Cá tú scoile leis agus tá sé sinna bhaid níos taine bhí. Agus is anmh I bhíam a ceol ar feigean le nar nachfuilíon duch ar an mórd. Agus nach sin chomá. Right. Dúirtar ná din nós agus ná bris nós, bud tá nós bris in is go bú cendí bháil. Well, is féidir linn agar a chuir sin tá clíte. Is cuir a cabhar déana an doras. Ní na patsanna. Cardamór cluine linge gan é fásta níos a bhena patas cóir san linge glúntaribh agus socha sean pats sean tá sé actually tamsead an bblion fuair sé bás trí na carhúlá déag do mí feabhra. So bheith sé teachsúas ar gealaiste blian an ar cailige ach fearúsal a bhí an. Fearúsal, Bhí san na cheanúir. Bhí cuma ar gribh an taimecha. Ceoltóirí cholann na léanta son gur ráidir a daileo leis stuff atá méid ar fád a daileo le na cíanta agus áthóirt go bleá clia go dtí an baile mór agus chur séipéir agus buint tríal as uirlaisí agsúla agus slite agsúla agus agus bhí sé sin chó tógálacht don domsam mar ledí nóg a géisiocht leis an éfacht a bhí leis an ceol bell is tócha. Bhí fuam éigint san loch féchanna ar an tape son a bheal mise chomá le pérodéile just a rís thug sé cloch chum seasamh thug sé seasamh dom na mo hímpelacht. Rinne tú srá faoi de hanathair. Dhéananas clár fáisnéise meallar agus le fíorninge ní málim actually mór an cainte dhéana bhar ó hain. Is like... Bhí tú chó gafa leis? Socha asan tú níos seint ceol is tradiisiún thar bheith firin a réchama agus bhís timplathe ar fear agus sin anáis reference point comínig daine duine dus na Ghlacáins gail le seán riada agus sin an slíige sannaí an daine tú agus san airíonn tú thar bheith sáis is a rud sin agus achathirn ar tú duine bhdaí gailing sin é socha an cé tú hain well duine dus na riada agus tá anna bhrálach gan áras gur bhaint. Is so massam, sinna fásta in ismegs caime mar rud haíon of seachas bheith tagart siar ar, daoine tá mithe. Agus gan a bheith sanathe gcónaí ag na fear i mo héal, mar bíonn sé dechar mar bhean a réchama de lí dhéanamh, gnáfsblach ó na fear ach nuair hatú domach ceann thar fad is sin anáis, calling card gcónaí. Tuigim. Well, ní bail duitse. Like, ó bhfuil mé leat, really. Ní leanach detail fút na fér atá timpplairt, mar tá tú a bléasáil do réil é mar dirfa. Well, gur duine mó íhil a réchma. Agus binne, agus really just bhí is toch a gros simagum lauert, well, just fan the shemishin. Ach no, vi couple cora an a himula going timple and amshin, agus vi ruddy anna, like when it's anna hanna vastan procession mar size a foul meal and tevson the clown agus my hain. Sinead agus vi shana vi couple cora anna gain going egg amshin agus frahasker chower vor of yan. Come on. No, the vi
agus tá sé go má uanta chorátí bheith go le daine nafuil, taobh mud an gláin ach go bhfuil tuiscin dain na cothir rudéigent. Mar is féidir le léamh a thuirtut nafuil cléanta nó nafuil, préomhas in na spéiris persanta agus tá sé sin táchtach ach. Chairde tá muid a caint fuin hain mar is dúin agus tá muid an seo is a Stiúideo agus tá ggóúidir Doireann í Ghlacáin agus Libby McCrohan agus tá muid na ceol le chéile agus ag caint le chéile agus cad nena muid is ó heh ceol. Dúna cúpla riil cad ceapá Libby. Se the Pride of my van agus an son the Flying Crowbar agus an son Callans.
Bhí ceol a gcónaí sa maiile agus rá. Bhfuil amán nach raibh is agat go meá ar a móthir san nó. No, I think Solomon an cuine is siar magna ná a bheith anna óg agus bheith ma ahar, sí a seid to fiddle agus bheith an rá chos ar oscail, so the ring isteach agus bheith Breg Reimer and Bo agus bheith seint, Barney agus ruí mar sin. Wow, yeah. So ní dócha gribh ridí an. Barney? Yeah, rudí beag mar sin bheith Jeepers. Yeah, níor cadan dhéana deach an fiddle haint sa bhile, níor has to goimse go mór an cantatína haint. Oh, yeah. An áíre? Yeah, but no, fiddle or no dice. Well, actually, níor bheith an rá an no dice. It was fiddle and pinné. Níor fiú no dice an. Yeah, no, it was fiddle. And in fairness, Maher is session of bhuain an ceol ar fading sa bhile. Níor Maria bheith freasla rang an a ceol no enad agus is aulig bhí ga sin ar bhí sé fás in níos. Yeah, so bin mar hiig sé é. Yeah, agus níor bheith ceachtainna, bheith fadal seach múin há an siún seochom nó, beidir go I mean, an te bheilech ná in éigur bhí sa bhile seán siún agus bhí sé teach chumrá. No, haon an tlí nó an tlí siút, so níor stop na ceach na fiddle riamh na trocha inis agus tá sé fósadal tro a héana inis. Tá sé go hálinn mar tá stíl fiúan an tlí go dosna into an tún. Tá mistéir buint leis, taring gíon tú nóta agus ní bhíon is ag an éistóir comhfuil an bís go dtí cúpla second isteach agus is breála mé sin i go daoine, nar bhíon an sais Ghlacáin mar hampla tá órán Ain't Nobody Love Me Better. Random tá agam ach tá sín bíd amháin agus ní bhíon is go comhfuil an cos céim agus bhí cúplúir an son níos luúin nuair a haring tú cúpla nóta mar sais just fá intro den tune agus sais ón glíomháin is stocha tá mocháin sin an. Sin grás, gur mágus. Agus an hóráin an son? Stocha má bháir bheith fásta níos ní ban mór a bhrán í mar ní bhíon na cibé mí gáí mága fuhan ní bhíon na ceach chiad cháhharsa déana arán ach is socha bheith taingtar chuléon tá mar fád agus sin i ggéisteach leis. Agus a me sibhdal go cúlé anna. Yeah, de bhí agus bhí de thug mo hisismóirí tiag híos agus bhí chamar annach chud ama. Agus is socha, ní clown mór religiún de sin in éair ach de héach míid go dtí affran nuair bhí mar híos a go lé chonéiseach leis an ggóir. Agus is socha gur nar ná raibh an creidimh sinna going rud spredáltha gur raibh na haibhráin mar sais rud is na haibhráin a haing go dtí láthair an creidimh sin agus go gan an brú chéana gan an agus is tá fiantas na hóráin. Well, sinné agus is an sa testméireach go dheon tú na haibhráin don taithí ceol. Beidir gur beidh sin an cothú spredáltha atá a gom nó a going sa bhile. Pí a ceol eile nó? Bhí arán going an san trucail feige bhreathe. So, ní léon píanta san arán seach méidir rud ag an teile. Hir maidin dum go daibhachas me gairí asmal habbu chum bhí maic an tangent driver is taigestig sa tanna chart. Bhí fianas punchar ein town a déanamh an bhargaig san callínog ní bhaich se gan níalach hastan targid is trucail feige bhreathe thar lorcha agus cartagí. There a hannig taigs was lárachas ceann carach na go se maice hit a bhaantais le scanir is le hanathe se dúirt an callínog seo go dógach sí ar fear a bheith go ninach buchail cóireachtas go ráireach sí sa labhaig agus trucail feige bhreathe na chadaing marach na gan sí. Sin Mike sin Donald Groma de rugan bo her ferves na fatten spread fuair se ó bhanosal an tanna chart. De ruachtín mór dá pus mar den bhaile agus sin Kingston a chaigh
laurige fan vakelen is strukkel fekra na hadden mar och nakken she Martin dum driver smagiri asmul labu grom vi Mike tangent driver is tiger shakes it on the heart if you and this punch right down again of and bar the some kalino me by shag and neil the question target is chuckle figure parlor agus kartik So, goed oor scoil lághailig ontús chomá. Yeah, the end. Ach, visais identity crisis bunta sin chomá. Oh, yeah. Yeah, well, if fast ní sa dig, you know, nervích ma báhar gurí goil ang alartling agus an sundal scoil is fel arting weilge agus, you know, nira tu gurí vel exú lo dina eile agus sinne. Is cuilam a bheit hegur rachtas na sound na blian na bhain cael gras sa séu blian ar scoil agus Col Carlam routní riad on ó chuléh de chola sí me láart an gáling le den agent on scoil hís canú blacklí chumagus jeez disí me an marbisrá mór náre you know gon tú casa do rá mar an dúchas atá tá sé ar blát a deit well sinné agus gur sais coolach beidir wat is sé dachar nar han tú de ggóir tá tú géirí Ghlacáin eile. Más atá an lí, I mean, tá cúil a buint leis ach tá tuaird meastan té atá labhart leat. Is it bhfuil is socha go sé sin chamags, yeah. Ach, so tá gan áras an bhrád chasan éis ach scuilm socha gáis mar chéile fásan níos ná clia chumá. Bhí sé casta? Yeah. Bhí sé casta? An na náire. Bhíoh sais droch bheas orin, go minic. Tuisgur gailen agin agus tuisgur me gailach. Yeah. Go mór ar a mór go ramar na marachtaint. Ní chuir sé seach a riamh ar mahím sa ghailin agus má ghail leis ach go main ciúin. Ní bhéine leabhar gailna timpeall Clancí mar, you know. Ach, taobh mór son, ní chuir sé seach a riamh nílas agam sé samúil. Agus, ba vinnig go mé bríon le maithir, tharlíonn sé agus ach a ríist ní chuir sé sin riamhisteach ar an rud a thug maithir dom agus an rá a bhí goine beirt don rud sin don ngaileann agus don gcultúr a ghabhain leis an ngaileann agus Tuigim sin socha slí nar han tú óga you know ceantas na cuoine is siar hagams na bheith ag an siopa am a bháthir agus meach sí láirt an ngaileann lom agus geantar thar bheith man acmach an glún tairh agus caiig náras fiáin treistas nó ar scoil go fáil ach gur aithní sé sin fechan timpeall you know socha agus ní héan úna sin mar nach sin an cólínachas agus scúlmí treis sin chothú sa sochaí le os gealis gáchiad blian gur ben rud is measa go bheith tá bheith ná do chaintúir gléilinge. Agus go mrathá sin chothóg lei sin, tá sé sin thar simún nar chuoine míidir an taithí atá ag daoine achtranig sa tíir se hanis agus iad chothóg agus cadensáis eisbéir tá go son. Yep. Cool. Oh, jigs, Libby, cad a cheappa. Lovely, yeah.
sé just go hálainn. Bhí mé taistil live an sin. Libby, pí eile ceol weite? Ba mé trí las Carolyn's Cup. Oh, yeah. Óran bhfuil órán gas órán eile? Yeah, dyn mae'r eile. So, awran reichlach fnadaí arán y faliach yn gwaetach fwsgri 1930 o fan. Stoch o pegni chynach ufian. Ach cawn a hanig o faliwchan Martin Freeman sasnach a hanig go mwsgrif sgil harfa syml. Yna. Nes fadl bwrf na cyrtwrish comhrá
Ling lean to do bhuaig nach Nen ro gurt chun the fine Savol ni búris Céir chuir Dís moran Na jatuf na tu Go bruch gauna tron Da gasti mogr rumben arlum Maonlaí Go Ghlacáin Maonlaí na brad na de cín sé dúir tíún fág me ní hafar de tín mar gur bandúch fáin me ána hála língim. Ní bandúch an echar me héine dúir tí Nach Cailín cún Cheoil áún de Maonlaí Nar hín sí sa tefriamh lean sa díocht Na agus bugdím sí sa dhéagah Tam déanach buin Nagus tá Cailín daun da de maile mím Nis géile an sneachta nan alla líng Da me chunníthe curtha go níor bhadul mí bheith I géadú thar caiise Le grau galmochrí Nach vindas leine be aidian go hard Nis lín lenne chéile an shrif na bhain Ní mar sin dum chéile ná dum chéad bíle gra Mar is fada ó the chéile sin na aidian an lá. Cuidum chlár a bhín a gine ansa chomá leis a gaint, chomá leis na hóráin agus a ceol bhíon rud a rugamid tob chomadóireacht agus céir de spríle tob chomadóireacht ná improvisáil mar just féchaint cá bheallan an ceol sin le chéile mar riine péir dé. Agus ní gá go meach shape ná struchtúr éireach go just go nennimid fuaimine le chéile.
das. The Dublin Reel, na ha. Oh, Sinead, yeah. There you go for the three goals. Bín gá lei sin. Cad fúta a réir. Bín tú déna chláracha agus eile. Yeah. I was talking like better a creelar ma féinúlach tá an ceol, but temtrí, you know, tréimh siad am hail náfuil an ceol chul lárnach nó achan san tá fuisih mór le branar hen tú ar nascaige. Lis go le cara náfuil feice go le tamil. Bhís rá ní raibh mór an deise gom I bheith seintidir se agus mí dhearra fór really. Ach, dunim sin gomininic agus ní dólam gur rud maithe temtrí tréimh siad mí seintir bulag san son ní bhíam really áhaintach, you know, and it's just really a haintach san cás na doglaí sessions no. Yeah. I ní dólam gur droch. I mean, bíon gá an farca ágant. Bíon. You know. Bíon. Just ligan dó sos a hort agus mar den tú hain anúchan an son aithne nua chur na faoin agus Cadú bheith a spás ceart mas a bheith hab de sí sa bha like mis duine híoch sa bhaile agus a hainn sa bhaile níos mó na marinam, you know, dul mach sessions bunim níos mó tainna bheit sin beidir ach cadú bheithen, you know, headspace ma
chuige sin chama. Canto. Well, is intach tá méid an sa spéisiúil Stiúideo Cuan. Stiúideo Charlie gan ina tí trócar féchan samach chuan na gaiileh agus an chláir atá si bhí géiste leis ná Cuan an Cheoil liomsa líam Maonlaí radio na Gaeltachta. Céir tú óhaidin aire áidín Céir tú óhaidin a fóna bhearóg Ag íscach sa fála hirucht córa má leabam ó tá mé tína fómach rias ligí Maonlaí Céir de tú dáin aire áidín Céir de tú dáin a fóna bhearóg Ascan lúpára ne bheith faoin brúteartha ó tá mé tín a fómach rias ligí Maonlaí agus tú aige dá dadí aire áidín Céir agus tú aige dá dadí a fóna bhearóg Fág má stáb leigi sin is mó ó lábheige ó tá mé tín a fómach rias ligí Maonlaí Céir agus tú aige dá ginear aire áidín Céir agus tú aige dá ginear fóna bhearóg ó fág má chrún ceigi sin is míle búndaige ó tá mé tíne fómach rí is ligí Maonlaí agus tú aige dá bháidína iad áidín Céir agus tú aig dá bháidín a fóna bhearóg Dá bhácinn síl brachara Ghlacáin gráiteara ó tá mé tín a fómach rí is ligí Maonlaí
cháirde tá muid tacaí chuig deire a chláir den tseachtain seo. Bhí mé sé faoi riocht I ggólódar ghuireann I Ghlacáin agus Libby McCrohan. Bígí ling chéadú eile chun sosa ghlacha agus tainmh a bhaint as a ceol as na scéalta agus na cuimhní sna smaointe an chéadú eile an seo sa Stiúideo Radio na Gaeltachta agus Cuan an Cheoil.